Say good night to the background. Allez, go! Ça arrive sur vous! Il a pris. Recule. Excuse-moi. Là devant. Ah bon? Ouais, les deux ils sont où? Putain, je sais pas où on a pris. Ah oui! Alors. Vas-y. Attendez. Il y a du mec, il y a un mec à nous les gars. Attendez. Allez, on appuie. On appuie. Flasher. Quoi? Gourmand. Juste en face, qu'est-ce qu'il y a? Ouais. Voilà. Grenade. Ah nous on est bon. Lui. Merde, c'est pas grave. Il est en fond, un paquet à lui hein.
bâtard. On va machiner, on récupère, on ramène. On prend, on laisse les autres aller capturer. On découpe la porte. Et les autres vont prendre l'objectif. Voilà, on laisse les autres. Regarde, mais ça me barre. On va violer du cadavre. Un en face, un à droite. Tu lui mets une petite rafale à droite que tu puisses fâcher un peu plus. Ok. Vas-y. Baguette. L'ai eu. On a eu deux. Et on fait le ménage. Et gauche, gauche, gauche. Gauche, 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 laisse-le. Gauche direct, gauche direct. Allez, go, go, go. Coupe, coupe, plombe, plombe. Il a pris. Flasher, là. Merde.
Attention. Allez, on va chier de la douche. Je l'ai eu avec la chair. Il arrive sur toi, il arrive sur toi. Il est chelou lui. Ouais. Ah ok, ça va. Ah, il t'en plein dans la gueule. Freestyle. Les derniers sont fistés. T'es prêt? T'es prêt? Passe en dessous son canon, là. Passe en dessous. Là. Ah, c'est comme ça qu'on va faire. Tu couvres. Allez le chercher, allez le chercher. Allez le chercher. Va le pécho le bâtard. Vas-y, vas-y, vas-y. Ramène-le. Vas-y Alvac. Vas-y, vas-y. En prison, en prison. Ouais. Ok. Fin de partie, fin de partie. Clasher, j'arrive. Le porte-out à la EG, je suis pas sûr que ça passe. Hein. Ah oui.
Au pneu. Au pneu. Qu'est-ce que t'as dit ma poule? On t'a pas entendu. Ah autant pour nous mec. Désolé. Vas-y Albator, couvre, je recharge. Voilà. Beau gosse. Ça va ma couille? C'était fait exprès ou pas? Ah, d'accord. Une bien petite carte couverture, je vais aller en diagonale au petit truc à côté là. Où? Ah oui je le vois. Je fais pas griller. Ah, excuse-moi, il m'a fait repérer.